Vakasausautaka na Kalou na yakavi nikua, kaya vei keda na iVola Tabu na Same 156, ena tikina e 4. Me vakavinavinaka vei Jiova na ka kece ga e cegu rawa. Lululu sara vei koya toka e yasamu, qai tarogi koya, iko cegu tiko? Emeni. Kidavaka sara tiko na ikarua na tukuni yalo ena yakavi ni siga edaidai, au kidavaka tiko na bula nei Talatala Qase Sakiti Bale. Cavutu mai na koro Ketei, Totoya, mai na yatu Lau. Vakawati vei Lusiani Leba. Koya nona cakacaka na, ni bera mai lewena na soqosoqo lotu, is a former prison officer. 21 na yabaki. Sa mai cakacaka tiko na gauna oqo na loma ni soqosoqo lotu vakaitalatala qase, full time tiko, veiqaravi tiko ena zone ko Narere. Biuta vata na ligamu ni da kidavaka tiko na bula ni talatala qase Sakiti Bale. Ena mai tukuna mada ga na vinaka ni Kalou. Vakavinavinakataka na Turaga na yakavi nikua. Ena vuku ni nona loloma vakavuqa kei na noqu bula. Ena yakavi edaidai, vakavinavinakataka na Kalou levu o Jiova ni maroroi tu na noqu bula. Ena mai na siga au a sucu kina me yaco mai na siga nikua. Au a sega ni kila ni na vaqo na kena iyaloyalo, na kena irairai. Koya au doka kina na Kalou ni Yalo Tabu, na veivakabulai levu ni Jisu Karisito ki na noqu bula. Rawa me muduri kina ena yakavi nikua. Au taura tale na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na nodrau bula na veiliutaki ena siga vinaka nikua. Na bula nei General Superintendent Atunaisa Vosayaco Vulaono, na yakavi nikua kei na nona vuvale vinaka. Radini qase levu na yakavi nikua. O ratou na isolisoli vakayadua. O ratou na makubuna, au taura na gauna meu vakavinavinakataka na nomuni gauna ni sacrifice me baleta e dua na bula biliraki. Ena yakavi nikua ka me rawa me mai duri tu kina. Ena yakavi nikua me tukuna na vinaka ni Turaga. Na yakavi nikua au na tukuna vakalekaleka na veika vinaka e cakava na Turaga ki na noqu bula. Au a sa tukuna oti, a tukuni yalo oti kei na dua na gauna. Au vinakata meu tukuni yalotaka tale vakavinaka ena yakavi nikua. Baleta meda rawa ni vakila kina na loloma levu ni Kalou ni sega ni biuta rawa na noda bula ena yakavi nikua. De na dua na gauna era tavutu kina na nomu icegu ni bula. Na gauna sa voleka toka kina ni o na mate, sa na qai kilai iko na veigaunisala eso dau tukuni kina vei iko na vosa ni Kalou ena yakavi nikua. Au a susu tu ga mai loma ni dua na koro o Qauia. Yabaki 21 na noqu bula, noqu tu loma ni koro ya. Levu na ka au a cakava. Sega soti ni vinaka sara. Au dua vei ira na gone dau veimoi lavo e loma ni koro. Dua na tamata dau vosavosa ca e loma ni koro. Au dua na tamata dau mateni. E lako vata ga na muru, lako vata ga na sivirici, lako vata ga na kana maruana, sega ni caka rawa. Kevaka iko cakava tiko nikua dua na kana maruana, iko volia tiko ga dua na joint lailai vaqo ka 5 na dola. Keitou se kana maruana mai veimama na taka ni plastic, o ko biuta ena kemu madrai. Ni tawa ya e veimama e 5 na dola. Ke bale iko sa taura rawa tiko na ka o via kaya tiko. Ke bale ni dua na veimama ni plastic ya, e rawa ni tauri iko tiko loma ni rua na macawa. Ia vei keimami na tu i kea, e dua na veimama ni plastic ya e rawa ni rauta ga e dua ga na siga. Iko sa rawa ni taura rawa na ka au lako curuma tiko. Au susu tu mai dua na loma ni vuvale. Au sa noqu bula biliraki tu ga na veigauna taucoko. Baleta noqu qase dau mateni ena yakavi nikua. Bula. Au raici koya ni veivacu e gaunisala, au sa vakamurimuri au veivacu e gaunisala. Au raici koya ni mateni mai, me mateni mai, me cema mai loma ni koro o Qauia, ni kele mai Manuwavu e lala loma ni koro. Vaya na ka au a raica. Qai vaka tale ga na ka au a vakatovotovotaka. Au qai practical taka na ka a cakava na tamaqu meu vakamurimuri. Loma ni 21 na yabaki au nanuma ya sa dua na bula. Au tamata vuli vakaca ena siga vinaka nikua. Au vuli vakavo baleta noqu ivalavala sega soti ni vinaka. Au sega soti ni tamata vakarorogo vakavinaka. Kena ikarua, sa sega mada ni vuli vakavinaka. Qai sega tale ga ni nikua. Au lade mai kena lotu Wesele. Sa qai mai qoqo, sa qai mai tiko vakadua kina. Turaga kei na marama, na yakavi nikua niu kaya tiko vaya. Kena ibalebale au kaya tiko vei iko na draki ni noqu bula. Au ni sa vinakata dua na yalewa loma ni soqosoqo lotu kina, au na lakova. Se ko vinakata sega, se au mateni, se au bula vinaka, au na yacova. E vaya tu ya na varai ni noqu rai. Dau dredre ni vukici na noqu vakasama. Na gauna au sa mai yala mai kina, au sa mai cakacaka tiko, au sa raica tiko na ka e yaco tiko na noqu bula. Cakacaka 21, au sa vakasamataka. O yau kevaka au na tiko ga vale ni vesu, au na curu tiko me baleta noqu ivalavala. Na ka au sa qai cakava, au sa qai kerea vei noqu ratu meu sa toki. Au toki, meu toki tani mai na vanua au tiko kina. Na gauna au sa tokitaki mai kina, au sa mai tiko na rere. 97, au sa qai nanuma kina meu sa cakacaka, meu interview na ovisa ni vale ni vesu. Au mai curu na 97, 96 au interview, au a curu, au a biuta kina noqu ivola, qai sega ni rawa ni dua na ka e caka kina. Baleta ni ra tiko ko ra lewa. 97 au sa qai mai curu mai loma. 21 na yabaki noqu tiko loma ni tabacakacaka ni vale ni vesu. Cauravou kei na goneyalewa. Na draki ni bula iko lako tiko qori. Dua na siga na tavutu. Baleta na cava? Dua na siga iko na sa tiko mo rairai. Dua na siga iko na rairai vakaloloma. Dua na siga iko na vakaraitaka nomu kaukauwa. Dua na siga iko na tauvimate, iko na rairai vakaloloma. Au nanuma o yau de na qito raka ena kauti au dua na vanua vinaka. Au yaco ga na Super Calls. Sa vinakata noqu qase meu sa biuta vakadua na qito. Tatalaka vakadua ko na noqu vava kece ni qito. Sulu kece ni qito vakama. Au sa qai taura, au sa qai tukuna vaka sa rauti au vakavinaka qori. Na ka au sa qai cakava qo. Na gauna au curu tiko kina, na gauna au cakacaka tiko kina vakavalevesu. Levu ga na gauna ni noqu bula e veimama tu ga na ka au qarava. Au sega ni yaco ki valenilotu meu yaco vakavinaka i valenilotu. Au sega tale ga ni cakacaka vakavinaka me baleta na noqu vakanananu. Na gauna au cakacaka tu kina. Dua na gauna au vakavinavinaka ni vakamautaka dua na marama. Na marama oqo sega vakadua ni dau vase na veigauna kece au lako mai kina. Na veigauna kece au curu mai loma ni vale, au liliga na noqu uniform. Mata ni katuba, au curu tale mata ni katuba kadua. Sega dra vakadua me tukuna vei au, qori e ca. Tiko vakadua e loma ni matavuvale. Sega vakadua. Sucu na mataka ni luvei keirau karua. Sega vakadua ni tukuna koya vei au ni ca na ka au cakava. Dua na gauna keitou sa toki, me keitou sa toki. Lako vaka me keitou sa lai tiko e Taveuni. Sa ratou lai toso na noqu veitinani, ratou sa curuma na isoqosoqo lotu. Ia au na noqu bula e se vaka tiko ga ya. Au gunugunu qori tiko ga mai na bogi, mateni mai, Siga Tabu lai tini tiko sere e valenilotu. Baleta cava? Baleta na taledi tiko ya na lagasere. Ni o sega ni o lako tiko ya lagasere, au waraka ga me luvu na tae. Na gauna e oti kina na luvu ni tae, na gauna e caka oti kina na luvu ni tae, koya ga na tae ko sere tiko ya, coba tale noqu vakavaka mai Taveuni, au taubale mai. Dua na siga sa tukuna vei au dua na turaga, o iko o sega ni dua me yaco mai Uludremu na neketai. Au tukuna vaka, raica, kevaka iko vinakata meu vosa vaqori, lako sara qori tamamu ka lai kaya kina. Kua ni vosa vei au. Qo na itikotiko ni matanitu. A raica tiko na vosa ni viavialevu, na dokadoka vatu ya. Rauti au vakavinaka na vosa ni Kalou. Dua na siga au davo tiko na loma ni notou sitting room. Kau mai dua na CD. Rua na CD rau dabe e dela ni noqu teveli. Au sega ni kila ni ratou noqu veitinani ratou sa insert-taka. Baleta niu sa vuca sara ni lai lotu, au sa dabe ga. Na veigauna kece ni caka me Vakaraubuka me Lotulevu, caka na veisaumi, na macawa rua, au dau volia tiko e 10 na CD me da mai taqa. Na veigauna kece au na sarasara kina, na gauna sa oti kina na 10 na CD ya, sa veisoliyaki. Na gauna ka oti kina, 10 tale na CD me na volia tiko na oti me vaka tiko ya. Au sega ni kila ni dabe tiko na DVD e loma ni ka. Qai dabe tiko na vakanananu kei na vakanananu ni vunau ko Eli e ka dina, ra cauravou kei na goneyalewa. Vakatalega kina vei keda na qase ena siga vinaka nikua. Dua na vanua ko vakarorogo tiko mai kina, na gauna sa dabe tiko kina, au dau vinakata mo sarava ga na meke, sarava ga na tukuni yalo, na vunau sega. Na siga e lewa na tani. Na noqu davo tiko sa lako tiko ga na yaloyalo. Lako tiko ga. Na gauna sa rogo kina vei au ni gauna o na mate kina ko na lako i eli. Ko mateni tiko lako i eli. Ko vunau tiko ko lako i eli. Na vunau e solia kina vei au dua na vakanananu vou. Au sa tiko meu dabe. Au nanuma de na ka au rogoca tiko ya na sega ni lesu vei au tale mai. Dua na siga au vaisulu meu lako. Keda kila ga ni sa coba na ka i tabamu, sa na ka toka vei iko na viavialevu kei na dokadoka. Sa na vinakata mo vakadonui iko. Dua na siga duri noqu goneyalewa lailai, ko sa tekivu me lagasere tiko vei na soqosoqo lotu ena kavana nikua, qai taroga vei au. Dere, na siga cava mada iko na rawa ni lotu kina vakayalo ka vakaidina? Sega ni kila koya na gauna au sarava oti kina na yaloyalo ya, sa tekivu uqeti kina na yaloqu na ka au raica kei na ka au a rogoca na siga. Turaga kei na marama, mai na bula ca au lako tu kina, dua na veisau au qai cakava kina. Ko na vosa koya tukuna mai na luvequ ya, au lai cakacaka, au kania na kequ kakana, sa sega ni kania vakavinaka. Au lai gunu wai na kaudra mada, dua tu na kena itukutuku na valeniveivesu. Na gauna sa dua na gone sa sega ni kana, sa kania na kakana, sa vaka e kana vauvau, sa gunu wai, sa vaka e gunuva tiko dua na ice water na nona bula. E gunuva na ice water qai buno, e vaka sara ga na rairai noqu bula. Au qai vakasamataka na ka tukuna vei au na luvequ ya, keu sa mate o yau, au na tubera na luvequ, ratou kece na luvequ, na noqu veitinani, au na kauti ira ki eli. Na vanua o yau sa qai tu kina vakadua na noqu vakanananu. Au sa kila na vuli na sega ni vakabulai au. Au sa kila na noqu cakacaka na sega ni vakabulai au. Au sa qai vakasamataka ni Kalou levu ko Jiova ena cakava e dua na veisau ki na noqu bula. Lako na qase levu na Justice for Drugs, kauti iratou na le tolu. Na turaga ratou dau qito, ratou dau qito e Viti. Sa qai oti sara tu ga na noqu solia noqu bula. Sa tekivu meu toso mai na isoqosoqo lotu. Keirau curu vata kei talatala qase ma tamadra na loma ni valeniveivesu, qai tukuna o koya, iko mo lead. Au kaya vei talatala qase, au se bera vakadua ni lead na noqu bula. Ia tu na sere, au tu na sere va gospel songs. Au sega ni kila, au rawa ga ni lagata na sere levu. Na gauna keitou lako kina veivalenilotu ki loma ni valeniveivesu, o ira kece na noqu itokani era tu kea era a vosa. Rogoca au na wekaqu. Na gauna sa oti kina na ivunau. Na gauna sa oti kina na ivunau ni siga. Na gauna ga duri kece kina na kaivesu lako i liu. Na ovisa kece tale ga ko ra duri tiko mai muri, ko ra vosa ena matai ni gauna, era curu tale ga mai, era mai duri tale ga mai, era masulaki. Rogoci au na wekaqu ena yakavi nikua, dou vakarorogo. Na nomu bula, iko vinakata na vinaka tu ga vei Jiova na siga nikua. Tukuna vaka na nona vosa, mo vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Soli me kena ikuri na ka kece ga. Qai kaya e dua na tui levu kei vuravura, Tevita, sega ni yacova rawa na tui ni nomu koro. Sega ni yacova rawa tale ga na tui ni noda vanua oqo o Viti. Qai kaya o koya, qai sa kaya vaka o koya na Same 16:2. Sa kaya vei Jiova, Jiova, na noqu vinaka sa vu ga mai vei kemuni. Na noqu ivalavala kece. Na gauna sa solia kina na noqu bula vei Jisu, au a sega ni tadra e dua na gauna. Au a nanuma meu a qase tu ga. Meu dua ga vei ira lako mai tubu dabedabe, e cola tu ga na ka na 10 mai biu. Au a nanuma me yaco tu ga i kea. Au sega ni kila ni dua na gauna na noqu butuki Suva mai. Meu sa lako mai ke na 2017. Au mai tu, au sa mai biu, meu mai talatala e dua na worship center. Oti ga me rua na yabaki me yaco mai na yabaki qo, au sa mai lavesataki tale me tukuni tale vei au meu vakarautaka na noqu bula, na tukuni na bula vakaitalatala qase. O cei a kaya niu na vaya? Noqu matavuvale, matavuvale ko ra lako mai kina. Era lako kina na Matawelu family, era lako kina na kawa qoka, na kawa ni daulaba. Era valu mai Bau ni dua na gauna. Era valu yavo ki Viti ni dua na gauna. Kevaka e dua na ka talevu tiko kina, ni ra rogoca na Matawelu family, ena kila o koya na vanua e vosa kina. E rua ga na ka taleitaka tu ga, dua ga na vakamatamata. Ka na tamata kena ikatolu, kena ikarua, kena bukete ira na tamata kei na veikorokoro. Na noqu qase o koya qai lai mate. Mate sara mai na vanua ko, na vanua ono. Era siga vinaka daidai. Lai mate mai kina baleta na cava? Dua ga na ka ciciva tiko o koya. Au sa tiko vua na noqu history, au sa biuta vata na noqu history, biuta vata na noqu bula. Ke bale au mate nikua, au lako i eli. Au sa cakava kina e dua na digidigi, au laveta kina na Kalou ena yakavi nikua. Dua e duri tiko nikua. Au na talotaka vakalekaleka dua ga na kena vakasabolo. Na kena yaga na nomu lade mai mo mai lotu vakayalo ka vakaidina. Rua na macawa sa oti, tolu beka na macawa sa oti, a caka tiko na Jesus Alive mai kei na valelevu. Lala tu na fridge, lala kece tu na ka kece. Au duri ga i ke loma ni taunuca, au qai laveta na ligamu, au qai kaya, Turaga, Turaga, au sa cava sara ga i ke. Rogoca. Dua na tamata e ceba tu ga mai na mata ni loma ni vale, e ceba tu ga mai. Kaciva na noqu gonetagane lailai, curuma, rau lako dua na shopping mall, e volia mai kina o koya na groceries, tevu ga mai na raisi, yaco na fridge, na ka e kauta mai. Rogoca, e dua tu ga na tamata mateni. Au a sega ni kila na gauna au a tiko kina ena loma ni rara ya. Au laveta tiko na ligaqu, au suasua tu ena loma ni rara ya, na noqu tagicaka tiko na noqu bula vakaturaga. Na Kalou qai cakacaka mana. Rua ga na siga sa oti, ko sa qai oti ga qo. Lako mai na nodratou daulivaliva, au kerea vei iratou me toso me siga nikua. Na siga Vakaraubuka nikua me qai mai saumi kina livaliva. Tu na ratou sega ni rawa, ratou bokoca. Na mataka lailai ni siga na Lotulevu, siga Vukelulu, siga Lotulevu. Rua vakadua na tamata ratou sauma na bili livaliva. Au a sega vakadua ni tadra me na vaya na kena irairai. Rogoca na veiwekani. Na Kalou sa vakatau na fridge. Sauma na livaliva. Iko ciciva tiko nomu cakacaka. Na ka ke iko cakava tiko, nanuma tiko ga. Dua na siga na cava mai. Dua na siga na cava mai na bula. Na tavutu na yavamu, na qai kila na ka au kacivaka tiko na yakavi nikua. Au sureta tiko dua na bula, dua na turaga, dua na marama, dua na cauravou, dua na goneyalewa. Ke ko takoso tu ga, qo beka i beci, na beci beka na vanua ke duriva. Vanua beka dau kelekele kina na motoka. Rogoca, era ni vukica na Kalou me dua. Me ra ni rogo kina vei kemuni na vosa ni Kalou ka bula kina. Ena loma ni DVD ya, kemuni na turaga kei na marama. A vunau tiko kina e dua na turaga, koya sara na turaga na vunau vei iko na siga vinaka daidai. Koya kau vinakata kina mo na rogoca, mo na tu vakadua. Baleta o keda dau yalo dredre. Ena gauna na vakararamataki nomu vakasama, ena yalo rawarawa na yalomu. Ena talairawarawa na yalomu, iko na kila na Kalou o qarava. O na rere vei koya baleta kaya na Same 111 tikina 10. Ni sa vu ni vuku, na rerevaki Jiova. Wale lesu tu vua na cecere. Vakasausau sara vakalevu na vua na Turaga ena mataka vinaka, na yakavi vinaka nikua. E kaya tiko na imatai ni Samuela na wase e 2, na tikina e 30. Au na vakarogorogotaki ira, o ira era vakarogorogotaki au. Era na beci ira, ena ira tale ga era na beci au ena yakavi vinaka nikua. Vakasausau vua na Turaga ena yakavi vinaka nikua. Niu na sereti ira sara tu na Tamavua Zau ena yakavi vinaka nikua. Me ke dua tiko na meke vakayalo ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Tou mai tou cabe ki na vale i Jiova. Tou mai tou cabe ki na vale i Jiova. Na tou mai seretaka ka kailavaka na nona lagilagi, na nona cecere. Tou mai tou cabe ki na vale i Jiova. Tou mai tou cabe ki na vale i Jiova. Na tou mai seretaka ka kailavaka na nona lagilagi. Au laveta, rokova na Kalou, rawa ni tatuki tiko na uto, drodro tiko na dra, au vakila na bulabula, vakila na vinaka, vakila tiko na vakacegu. Baleta na cava? Na vinaka ni digitaki Jisu. Rawa ni vatu kina qo na kequ irairai, vatu kina qo na gauna au mai duri kina. And I'm so really blessed that God can allow me to be here just to testify the goodness and the decision when you say yes to Jesus Christ. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, susu tu ga mai na koro, mai Nukubalavu, mai Savusavu. Turaga na tamaqu, na turaga ni Nawaido, mai Solevu, Bua. Marama na tinaqu, marama ni Nabalebale, mai Wailevu, i Savusavu. Keitou le 11, walu cauravou, tolu na goneyalewa. Au katolu sara ni gone vei iratou na tagane. Turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, eda vakarogo tiko nikua. Iko sa na tara rawa ni dua e tu ena dua na koro. Turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, mai vale na isususu dravudravua. Neitou vale, vale ka lailai tu ga. Ni keitou lelevu, marama na tinaqu, levulevu na lai vakacakau, lai vaqara kuita, vaqara na ika. So na gauna, le vuli, le vica, kena vo tu mai. Lesu mai na yakavi, qai dau mai caka na vakasigalevu ena yakavi, baleta noqu na dau lai vaqara vakasigalevu. Keitou sa lako na gonevuli, qai dau mai caka sara na vakayakavi i vale. Taubale mai na koro, Buca. Sivi na airport i Savusavu, kevaka o kila. Ia se Buca Public School. Haleluya. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou na isususu, susu mai kina. Levu na gauna ena koro au dau rogoca tu, kevaka ratou sega ni cakacaka vakoro, me ratou cemuri. Kevaka ratou sega ni muria na lawa ni koro, me ratou cemuri. Qai sa vaka tu ya na irogorogo mai na koro. Noqu bula, au sa qai cakava tu eso na ka caca loma ni koro. Na dara, na butako. Emeni. Na vakaveitalia. E ka o tu ni Savusavu, gone ni bose vakoro. Ke sa dua ga cauravou e tobo loma ni koro, uli o buru, me sa kau sara na siteseni. Era rere kece, sega ni dua e voroka na lawa ya. O Lino qai voroka na lawa ni koro, tu ni Savusavu. Uli o buru, qo, uli o buru, gauna ni lotu. Vakarautaka sara tu ga e dua na program ni lotu Katolika, o ira na youth kece, mai Napuka, Wailevu, mai sota kece na koro. Vakavakarau tiko na lotu, ka ni lotu, me uli o buru, me vakaveitalia na tamata. Au vakabauta, there was no discipline teaching to live a godly life in my life. E a sega ni dua e kaya vei au ni ca tavako. E a sega ni dua e kaya vei au ni ca gunu yaqona, sega ni dua e kaya vei au. Au rogoca tu a dau kaya tamaqu, ei, me kemudou yabaki 18, 21, me sa soli na ki, me ko sa qase mai, o qai curu vale ni danisi, o raica na tavako. E sega ni dua e kaya vei au ni ca. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa vaya tu na irogorogo. Most of the time, my father and my mother, when they walk across the village, every neighbors, people, they will head together. They will talk about my life because I always bring shame to my family, the bad things that I usually do. Turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, so na gauna au nanuma tu me tu vei au na ilavo. Meu vaqara bula i Labasa, vaqara bula mai Suva. Meu lako, meu kakua ni tiko i kea. Mai na neitou matavuvale, ena kila vinaka e dua na taciqu, online sa tiko mai Australia nikua. O koya na kila vinaka neitou bula vakamatavuvale. Turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, ena bula kece e bulataki vaqo, o yau na saga tu ga meu voro lawa. Ia, Siga Tabu, wili lesoni, valenilotu. Vakavinavinakataka lotu Katolika, keitou susu mai lotu Katolika. Vakavinavinakataka ni sususu ya. Ia, e a tukuni tu ga, e dau vakavulici tu ga vei au, o iko mo lako i lotu. E sega ni dua e kaya vei au na duidui ni lotu kei na duidui ni qaravi Kalou. There was different both altogether. It was different altogether, worshiping God and worshiping the church. O yau a qarava tu ga na lotu, lako tu ga i lotu. Emeni, murimuri tu ga i lotu. Lesu mai, sega na veisau. Vakaveitalia, vosa ca, butako. Emeni. Turaga na marama, dua na yakavi au lesu tu mai na touch, caka dua na somate na koro. O ratou lako kece ena vakayakavi ya, o ratou i vale. Dua na DVD ni soqosoqo lotu, na Souls to Jesus. Turaga na marama, au sega ni levu ni soqosoqo lotu qo. Au dau rogoca tu ga ni dua na isoqosoqo lotu sa vunau tiko i Viti nikua, e vunautaka tiko ya na vakaveitalia, dauyalewa, qauri, na pufuta, vakatala kina fundraising. Au dau rogoca tu ga. Ia na siga ya, turaga na marama, loma ni dua na macawa, e raunitaki tiko dua na DVD ni Souls to Jesus. Ina koro, qo na ka era dau cakava ira mai na koro. Era rogoca ga tukuni yalo, era sarava na meke. Vakarau vanua qo talatala, off. Vakarau vanua qo talatala, off. Au sega ni kila, nona lako tu mai na DVD ya. Yaco mai neitou vale. Au sega ni kila niu a lako tu na touch. O ratou i vale, o ratou a sara meke tiko. O ratou a tukuni yalo tiko. O ratou a qai postaka ni sa vakarau sara tu ga ni vunau. Ko na post tu ya. And I believe it was the timing and the plan of God. God planned everything. Coming back from touch rugby to sit there. Then God speak to me through the screen. 2008, vula o Okosita. Turaga kei na marama, au sa qai rogoca vakadua. Qai challenge tiko na tamata ni Kalou ena mai vakaitavi tiko vei keda nikua, na qase levu ni New Methodist. Turaga na marama, kaya o koya, dua na cauravou, dua na goneyalewa, dua na turaga, dua na marama. O iko beka o sa vakamadua na loma ni nomudou koro? Ei, o yau sa veiraiyaki. O talatala e vaka sara ga, au sa veiraiyaki. And I thought that he was speaking to another person. No, there was no one in the sitting room. I was the only person there because all of my family, they went out for the dinner, the community hall, because of the funeral in our village. Turaga na marama, au vakavinavinakataka na Kalou. Na siga ya, au sega ni kila cava soli bula. Au sega ni kila cava kaukaua ni Yalo Tabu. Au sega ni kila na how to give my life, how to surrender. Emeni. Na siga ya, na vosa ni Kalou ya. It was the word of God to invite. It was encouraging me that he was saying, the pastor was saying, if you have no ways, if you are struggling, if there is no one there, you just allow Jesus. Say yes to Jesus. Give your life to Jesus. Surrender your life to Jesus. Turaga kei na marama, au solia na noqu bula vei Jisu. 2008. Sega ni dua i vale kila. Emeni. Au sa toso. Qaravi Kalou, rogoca. Niu sa toso, mo mai toso ena ilakolako, mo qarava na Kalou. Na tamata ra cati au, kaseti au. O ira na taciqu, ganequ, ra yaovi au. Even some of my family, even my real father and my real mother, they are the one that take my bag and throw it out because of the decision I made to follow Jesus. Au vakavinavinakataka na Kalou. Sa mate na turaga na tamaqu. Au kaulotu tiko mai Nadi. Mate turaga na tamaqu. Marama na tinaqu sa yabaki 69 tiko nikua. Au vakavinavinakataka na Kalou se bula tiko. E tiko sara ga mai na vale keirau tiko kina mai Wainibia. Na gauna sara ga oqo. I thank the Lord. Sega wale ga ni bula, e bulabula. Sa tiko tale ga na loma ni bai New Methodist. The very woman that throw the bag of Lino Vueti outside because of the decision I made. Ya na ka e vinaka kina ni ko ciqomi Jisu. You can be a source of blessing to your family. You can be a source of life. People can make decision because of your decision making. Turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, da vakarogo tiko ena bogi ni siga nidai. Au bolea na noda bula. Tovolei Jisu mada. Na vakacegu vakasaqara. Au nanuma tiko na tabaka marijuana vakaveitalia. Rogoca, e sega ni dua e vakavulici au vakavinaka baleta na bula vakayalo, na bula me maroroi savasava ni Kalou. Na gauna au toso mai kina 2008, sa qai cinavi na noqu gaunisala. Au sa kila na cava na ca kei na vinaka. Au sa kila na gaunisala mo muria. Au vakavinavinakataka na qase levu dabe tiko nikua. Raiwa qai so really bless. Au sarava na DVD. Kemuni live tiko vei Vakaraubuka, Vakarauwai i ke. Lako tiko na vosa ni Kalou. O yau na DVD 2008. And the preaching of that evangelism was not that year. It was 2 years back. Au laveta rokova na Kalou. Me yacova tiko mai nikua, never regret. Au sa mai talatala, au sa mai talatala qase. It was not in my mind, not in my plan. E yawa sara talatala qase. Na veivakavulici, na control-taka na bula, sega. Because even my family, they try to control my life to come away from the things that I usually do. A sega, au moku, valailai e lako. O ratou na taciqu, o cauravou lelevu. Emeni. O ratou sa dau mokoti au, sa dau lako cuvacuva. Koya ga sa dau vei keitou, sogo na rumu, mokumokulaki, vavaculaki, lako na valailai. Me ratou control-taka na noqu bula me veisau. But the same day, I do it again. 2008. Finish. 2008. The word of God penetrates through in my heart. And I make a decision. Oti vakadua. Ena vuna kaya ko Jisu, Joni 15:3. Dou sa qai samaki ga ena vuku ni vosa au sa vosa kina ki vei kemudou. Turaga na marama, never regret to go back. Till today. Niu ko lako tiko mai, au sa vakasamataka na noqu vodovodo ni lako mai vakaitavi ke. Sega ni dua na talatala e saumi, tekivu mai vei neimami qase levu, kauta sobu. Dau vakavuli tu ni soqosoqo lotu qo. Bula na vakabauta. Ena Maciu 4, Luke 4. Sega ni bula tamata na madrai. E bula na vosa ni Kalou. Au taura me noqu, but today, I'm really blessed. Au qai mai wilika na ilavo e bless-taki au kina na tamata. Mai Navua town ga, yaco i Raiwaqa. 150 na dola. I never. Hallelujah. Ia na ka e rawa ni cakava na Kalou. Lako mai dua na boy, ia, solia vei au. Au sega ni kilai koya. Lako mai dua na taciqu, solia vei au. Au sega ni kilai koya. Baleta na cava? Au vakarau mai tukuna yalo mada ga i muri. Mo lako mai ke, e dua lako ga mai solia vei au dua na ilavo. Raqosa, sega ni taqiri. O iko na taqiri, baleta levu na tataqiriqiri. Raqosa. Baleta na cava? Ni ko ciqomi Jisu, blessing will come upon you and overtake you. You'll see the unseen. You can also step the unknown. Okay, sa rawa ni cakava vei au na Kalou. Dou vakarorogo tiko na vaka, cauravou, marijuana, kua, rauta. Tovolei Jisu, na kamikamica, na totoka, na malemaleka. A qare. Iko ga vei Jisu. Vakalesui tiko vua na Kalou, lailai ga na cecere. Nona tiko ga na bogi nikua. Vakasausau vakalevu vua na Turaga ena yakavi vinaka nikua. Joni 3:16. Ni sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou. Solia kina na Luvena duabau ga sa vakatubura. Me ra kakua ni rusa ko ira yadua era sa vakabauti koya. Me ra na rawata ga na bula tawamudu ena yakavi vinaka nikua. Au na veikidavaki tale vakadua ena yakavi vinaka nikua. Taumada, au na kidavaka na tamata qaqa ni Kalou ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Se keimami sa kidavaki kemuni na taliga ni Turaga o Jisu. Na yakavi vinaka nikua, Riwaqa, kevaka o iko dau sara mai TV tu, sarava tu ga na ivunau, rogoca tu ga na retio. Nikua, ena live e Riwaqa na vosa ni Kalou ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Tu cake sara vata kei au me na wili vei keda na lesoni ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Na noda lesoni sa koto mai na Veiyalayalati Vou. Marika na kena wase 8. Tekivu na noda rogo lesoni mai na ika34 ni tikina, ka yacova na ika38. Marika 8:34 ki na 38. Na iVola Tabu e kaya, ia ni sa qai kacivi ira mai na lewe vuqa kei ira tale ga na nona tisaipeli, a sa kaya vei ira, o koya yadua sa via muri au, me kakua ni muria na lomana, me colata ga na nona kauveilatai ka muri au. Ia ko koya yadua sa via maroroya na nona bula, ena vakayalia. Ia ko koya yadua ena vakayalia na nona bula ena vukuqu kei na itukutuku vinaka, ena maroroya. Ia ka cakava na kena yaga vua na tamata, kevaka e rawati vuravura kece ga, ka vakayalia na yalona, se cava ena solia na tamata me isau ni yalona? Tikina e 38. Ia ko koya ena madualaki au kei na noqu vosa ena itabatamata oqo, ena dauyalewa oqo, ena dauyalewa ka ca, ena maduataki koya na Luve ni tamata, ni sa lako mai ko koya ena nona iukuuku kei na Tamana, kei ira vata kaya na agilosi yalo savasava. Vosa vakalovinakataka na Turaga na nona vosa ena yakavi vinaka nikua. Taura sobu tale na nomu idabedabe ena yakavi tale ni siga edaidai. Niu na sureta sara na iotioti ni item vei keda ena yakavi vinaka nikua mai vei iratou na Tamavua Zone, ena dua na meke vakayalo ena yakavi tale ni siga edaidai. Haleluya. Niu na veisureti tale vakadua ena vanua vinaka o Raiwaqa. Kevaka e sega ni dua na nomu ituvatuva ena yakavi vinaka nikua, e lala tu na tende, e lala tu na idabedabe, taciqu, ganequ. Kevaka o lako curuma tiko na tao, na tavutu ena yakavi vinaka nikua, ulunivanua ena vakalolovirataki ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Haleluya. Heavenly Father, we thank you, we praise your mighty name. Thank you for this wonderful evening, and thank you for the heavenly atmosphere that you set for us for your word. Thank you for blessing the people around here and those that are watching live on Facebook. We thank you, Father God, the opportunity to hear your word. Your word is a lamp to our feet and a light to our path. We give you the glory and the honor, the praises to be yours and yours alone tonight. In Jesus' wonderful name we pray. Somebody say amen. Give a mighty hand clap to the Lord.